Icha thoibase onthokna chinglemna phajakredako lamchat sajana marol ama phajariba hayengwai ichada leiba nupididi yamna nungaigadoriba jani ini hoina haibasima natte nangbu kadaida chatke haribano umangdagadi chatpa yararoi ko as akhoi ima sidiba aida chacha horage ihe karino me nangna nachanupa sida haribadubo iche nahanse umangda lamyengbo oina koirunina chatkibani heloi atombi ognaraga halakine me haima heloi ognaraga asumaina gyantana lainagadro masina he ngangbasima nachanupana ne ognaribado heloi atombi nati namong nupi oiramgani nangbu laisaktadongna nasagi wahai khangmande he Ish, aidi kaiga thengnaredana karam tawni tawribasidi aibu thawai thaba taribra ina singsu aswaida leiramu haina thanamle ibe manangbu taibang mira natraga khoyum laira nahak lakpadagi kaise chenkrene babung aidi taibang mini umangsidagini ichana ipagi thawaibu kanbire nangbu kariming kawi umangsida kana ga leiribano nangi yumna karai waida babung aigi mingna Hiyainu kawi sidagi khara chalaga yum ama khak leibado aikhoigini phare babung nongma ichagi nakta lake ko ngasi gidi chattaba yadre Hiyainu kawe ibung ima babana aibu halakpa ngairamlani ai amu chachakhrage karigi aduk yamna magul leibano aina asuk khoidajaraba nangse thengnahanbagidamak taibong sembiba mapu mahakpusu thagachadaba ngamde ita chelasa keigino aina nahangi ibungdo aduma uduna magi wakanta khanduna leirisibo sirane nungsiba haibado mani nungsiba haibado masini hayeng nonganbaga Hiyainugi manakta chattaba yade ibungdo amuk lakroidaba jala laktasu magi nungsibasidi lengdana dumak thamlage ibung nangbu nachal aina khawrangna ngaijari Hiyainu do nahan aikoina thengnaba mafamduda leiramgadoriba jala hoida leiramdrasu phangnaba umangduda thiraga loire nupanabu pamjaba nupi thibada kaigi wadoino mana lapla leirasu aina phangnaba thira loiradubo Laimarimbi ngasidi kuiraba matam amabu nanghounana ningsinghalene icha nubido minungsi amatta fo he yaudana ichinchina hatkro haiba ngamlaba nupani ko aise aina tawjarubaduna ngasidi nangsu aibu thaloktuna chatkre tabra wari ama tambiyura umangna nupi macha amana aibu kaina chakhigedabagi kanbirakle aina
Icha adubu thanamlabadi mahakumna charomgadabani ko. Laimarenbi aina nupi macha adubu laikhidraba aigi icha aduni haina khalle. Mangonda aigi ningthoge kubamse sinarage haina khalle. Maduna aigi papse khadada oirabasu kokle khanjarage ko. Hiyainu dubu laknaroidaba jala. Nahangi matamdudi oirise. Fanadi kuire amu laktadana ba. Ada lakliba sibu mani Hiyainu ni. Ada sibu nahangi pungdo natrane. Manida lakti laihi. Ichan Hiyainu natra amukta ngaibiko. Aingoda kibiganu. Ai somda kainamta haijegena lakchabane. Nahangi mafamduda ngahak phamlaga wari sanase nang yaragadi. Hoi ibung lakpiro. Ichanbu kadaidagino. Asidagi khara chalaga laire. Ibungi mingbu kari kaubuge. Thoiba kawe. Ado Hiyainu ai nangwanda wa amata haijege. Aina haigadoriba wase aigi oijaba oina thiba thokladra haibadi khangdre. Adubu thamoisina hairo haina maru londuna laire. Hiyainu ai nangbu yamna nungsiye. Nangbu aigi punsi khongloi oige haina khalle. Nangi apampamdasu hayo. Aduda ai kesu khalloida. Ta thoiba haina kaujiragi ibung. Nupi oina poklubana ichin thongna ngasidi pami pamde haibadi ngamjadre. Adubu ta thoibana pamliba pakhumdu ai soidana pigi. Hayengse ngasigi pungpham asida lakpiyo. Ai amuk chachakrage. Ta thoibasu hanbiro. Toiba, ichagi kari pao purakle, tamu tasine. Baba, ima, aigi thamogi warwandi mafamda phongdokre. Ha, aduni dana, nupa macha haibasidi. Makha taune. Imaunadi kari hairakpa. Hayeng lau pakumbigi haira epaba. Soidana yarakadabo male. Numitudi ichana pamba karino ipana pijagani. Tauja sari siyong. Yeningdabana aidi. Yeningdaba saksida laihoba ngamlaroina nahawai furit paira inarakpado kaudine ai. Aseng ba loi haidorak ene taurise. Ita Jailasa, hayengdi thamoida leiba waran pumba mahaki mafamda tamlage. Haina khalle. Asuk nungsiba mase aigi tambiramle. Ita Hiyainu se kayada haraujeribuno yengbiyo. Asinine nungsiba haibado ita.
Ichana pamjaribado loina hek phongdoklamu achumba ta hayu aikhoibu sakta uko Hoi ima baba chacharukige nganna halake Ichan Hiyainu Nangi tathoibado makhongda nungna sujanbadagi nare haiduna aada lehore nang laklamnani kaubiru cho haina nayamba laklibani Ibung tathoibado kayam sohoge kaida lehorino chasilao Kari thada lakuge mini ne Ine bu tabro Aidi labuktagi karakpada mafamsida gyan manglaboire Ibungo laklamdrabadi ine se kari oirangani Ine karisu tawbidrabo Tawdre nangsu chacharo mangon oyuko icha sidi Hiyainu do changkhajala matamdi khara thengdokre aibu mayum changura sirane hoida changurage nupanabu Ibungo nangbu swaidagirah Hiyainu kobi nupi macha ama Oh aishu makhoida changi torombane Fare nupa punna changlasi aidi mayumsu khanghaudre Ibung kayam walibage tathoiba kaida lehorino yaudore nangbu waraba Wade deibu Yumsibu kana leibage Yumsibu Hiyainu gi yum oibirabra Kari matauno Akoin uri pasidi Kibigano Hingchaba mapokta po labasu Aikoi nakoi gumna hinglibani Icha Hiyainu gidamak Mayam kari tawbirabage Oh Icha Hiyainu na aibu kaina chaga dawwadagi kanbirakpagidamak Ichabu thagatpa lakchabani Ima papung haina kauzarage Ngasise Hiyainu ga iga tengnasi haina kibane Maadi layramdre Maabu amukta kaukthokpirauba Nangbu thoiba hariba nupa machaduro Hiyainu di nang lakani haiduna thokiba kuirena Panglap lamna di chattabani Maana haibudadi nakhoi ani mafam hainei haina Maadi layramdre Ai amukta yengjarukhiye Ngai ko nupa macha Aishu Hiyainu bu thagat wahai khara hainingi punna hek chaminarasi Ibung tathoibadi kadaino mafamsida aikoi kaidogadoribano mamsilae Kaino nang khangdribaise nangse aigi oigena mafamsida puraklibase
Kamaina tarai tarai thado hainu. Adugluna tinaba marup oiraga marupna nushi jaraba nupibu nangi ogi khaliba nangonda ai minushi amata bokti. Ai nangbu tugatchege ai chatke. Mafam sida lairibase akhoi ni tangni. Kanabusu mafam sida laoi. Chiengi khalaklabadi nathwai machado mangani. Ipe manangbu kadai chatliwano. Ichabu udabada mama ayamna wari. Nang lao kaidopage imagi Hiyainu. Mama toglose hayeng nongan befau yenglasi. Aduga karino haibado khanerasi. Karigino mana asuk laibak thiba mapokta ponglibasibo. Mabu umangsida hundoklaba matamda upaidi leita kaptuna leiramba aida pambada mana haraujabado ai misida uduna leiriye. Kari umangsida hundoklamba haiba aina hundoklamba iningthaugi angangdo soidana oigani mani Hiyainu iningthaugi machanupini. Phare hayeng fau yenglasi aduga kari tauba haibadu yenglasi aishu mi thadolaga thihalage. Hiyainu Thoiba kaidore icha kaidore mang phatabaga manguraba nangbo. Ima Hiyainu do wana leiba urame mado mine phabiba oiramgani madi yam chamjabane aigi pakhum pini aina mana hairambane ai Hiyainu yam oninge magi pakhum taninge ma. Thoiba Hiyainu kaisu tauroine ma soidana lakaniye potharose matamse thenge. Hiyainu hariba nupi masase aikoina hundoklamba angangda soidana oigani iningthausu masagi aranba khangjarabani ai asengba loina hairage. Iningthau nana ai wafam amatang hangatchage. Hayu ina chanba kari paulei. Iningthau ningsing biribra chahi kayagi mama gi thaudokto. Inai achanba madu amuk haudoraklenu ai amuk ningsingba pamdre aise yamna phattaba misakni ne. Iningthau nanaibu ngakpigani aikoina angang adubu hatkide aikoina umangduda huntokcharamani nupi macha adu atai kana sunate Hiyainu ne. Karino inai achan manangna haribadubo madubu karamna aigi icha hingliba asuk kuibase icha adubu inai achanba chalu leiba kumjau thilu Hiyainu bu fangba misakta mana mathum chawna pigani haina lauthu icha do matu nama fa sokpa yaroi. Tabiribra asumna adumak laibadi yaroi aikoi ichabo thisi. Aikoina taibok chinjak charabanina ichagi manam namduna thirabasu haujik phangloi aikoi numit humni chinjak amata chadana leiba tai ichagi khungun thiba phangnaba. Anam adu yam kalibadubu nangbu nunga chabro karigumba amata chadradi pattana sijaba taba. Nangi asigumbase charaga aigi isase hena sokani sirabasu nangi ne haiba posakti amata ai sokloi. Kayam kuina anam kali haiba yengba taridana phadi phajehe Hiyainu nangse.
Tabiyo, Hiyainu se. Hi, inay achan basa. Wa asi mana manin naiba yaba nattine. Mina hek khangkibada ningthau aigi mingchat thigadoribani. Aina hek pokchaba icha oirabasu angang asi nupi nine. Hayeng chawruga nupi mana karibu taugadoribano. Panganune noibo. Aina nakhoigi apamba sana lupa kayano pigani. Mamana gyan laktringaida chalu. Angang asi umangda puduna hatu uro. Aigi athema wakhansina ichabu mirairure. Nakhoina aibu amukta ngakpiyo. Haukrabadi haukre. Haujik aikoi ichagi khonggunli naba tausi. Aikoina lambi lamjingjage. Ngaiko. Aada leribase icha Hiyainu oirangani. Hiyainu. Tathoiba. Nakhoi changsilakano. Natrabadi Hiyainu se hatkani. Maru, aina asuk thajaba nangmangna asumna. Ima, pabung. Ibema, Hiyainu, ipa wahai gita, ipa gi athema wakhana, ichabu nupini. Kaidawadoribano haina, aina nangbu hatoknaba haina thaki. Adubu ichabudi, imangda gasi leblare. Minungsi leitrabana pabudi nang warauganuko, namagi marandi leitabani. Aina taukiba ngaktani. Ipa gi ngakpifam thoktraba iranse. Ichana ngakpidrabasu, panthau haina. Amukta di kauru maduna ipa sirabasu ingna chingna leiba ngamba oirage ngasidagi chaba ningthaugi khubamse sinarabani ichana cheksinna lamdam asibu ngaksela uko panthau Baru, nang aibudi warauganuko. Ngaki asawbana taureidaba thawak aina taukre. Maru hatpa ngamba aise mi natiye. Ai nangbu kamai kau haino. Mathang mapokna leiramlabadi aikhoi afaba marup oina amuk thengnasiko. Ngakpifam thoktraba aibu nangna ngakpiyuko. Ibungo, nangi nungaitaba-singdu ipasu khangi. Adubu mana taujiruba thabaktugi mahai fangbani haina khandoklasi. Hiyainu, ai nangi pakhum taninge. Se, hayo, nangi apamado. Ai ngasisu ngairiye. Tathoiba, nang aibu chingnabra. Lamlanba kanaga ahing leirurabasu ai isagi ichati mangdriye. Aina nangbu nungsibadi punchi chupagine. Ai nangbu thajai. Se, hairoba. Aishu tathoibabu nungsiye. Ya, aduni dana. Ha.
ꯏꯃꯧꯒ ꯏꯆꯥꯒꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯁꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯊꯪ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫